amayi ndi abambo ndikamanene kuti bingu ayenera kuchoka pa mpando, ife tili ndi zifukwa zokwanira. Chifukwa choyamba chakuti ife mdziko muno sitikufuna president ntchito yache ikhale yomanga vanthu. Ife tatopa ndi unyolo osati kuchita manda atu aya. Etu tinakuogopa kwetu? Tunakuogopa kwetu? Koma tatopa ndikumangidwa zinthu zopanda ntchito. Kawiri pa misonkhano yake nthawi zonse ndikumanga. I will arrest you. One thing that I want to tell Amalawi lero. Ine mungane na ona boko na tukona bwana chakwa. Ine si mundu wa manja. Pakumbona unakisabu yongo mpere loko kwa badoneni. No. Ndika nakawa kuti mundu wa manja ine. Sidika na limbana ndima le mudo kutabanda. Chifukwa ngatana lipo katswiri pandale mundu amene amaopsa kwambiri. Ndika muzibanda eti? Nani abingu wa wani? Yakuti unendeje nje. Sumane chipani chimakhala nchakuti tikana nankhala choti ndiya amapita kana kuti yayi tufuna bakili azilemekeza bingu. Ati ine. Kodi kulemekeza mundu umapemba? Yayi kulemekeza umapemba? Mundu umampatsa ulemu malike nzochita zake. Ulemu umachita flow malinga ni zimene mundu akupanga umulemekeza. Ngaba yo? Kubanjira tufuna bakili muluzi amulemekeze bingu. No. Iya. Ndidabwera ine pano 2004 anthu amalakatika ndi matenda a HIV/AIDS. Zimene zija zinatha. Mugesa zinangotha. Panali wina wa maganizo. Munthu acha anali bingu. Ndidabwera ineyo panali njala. Madera onse munali njala, anthu amafa ndi njala. Zimene zija zachepa. Mugesa kuti zinangozibwerera. Ndiye mukanene kuti yayi boma limene sikukhala bwino. Ena akuti yayi boma limene likugwa. Mukugwa ndinuyo. Munatani. Amene njiro yacho topita kuti basi mwangokhaso pana kungosaona. Chitukuko chikuchitika mudziko muno. Ndipo chichitika ndithu mafuta abwera. Ndikufuna ndikuuze nkhani ya mafuta. Chifukwa ena mmanena kuti mafuta awa ndi bingu wapangisa. Mafuta sakuvuta muno chifukwa cha bingu ayi. Boma la MCP linakhala mudziko muno kulamulira zaka 31. Palibe mmodzi amene momwe anazindikira kuti ifeyo tili kutali ndi Gombe kuti ayike zisime zomafuna kumasuka mafuta muno. Palibe anaganiza. The MCP are here and uze ngati anaganiza zimenezo. Ngati anaganiza zili kuti. Tsopano panabweranso 10 years za UDF. Palibe mu UDF amene ali nzeru zoganiza kuti ife tili kutali ndi Gombe tiyike zisima kuti tizisunga mafuta sana sunga. Ndiye kutabwera ifeyo DBB 6 years, 7 years. Mukuna kuti mafuta akupita chwa DBB zona. Ndifuna Amalawi muziwe zimene kuti maboma awiri apitaja kuphatikiza zaka 41 anangokhala phwi. Mukaganiza maboma atatuwa ifeyo tsopano tikuyamba posachedwa akatswiri anabwera ayang'anang'ana malo oti tiyike matanki atsopano. Tidzayika matanki awiri ku Lilongwe, ina ya petro ina ya diesel. Matanki awiri ku Mzuzu, ina ya petro ya diesel. Matanki awiri ku Blantyre, ina ya petro ya diesel. Ndiye mukaganiza pamene boma la nzeru ndiliti.
ngati ena inu munakhala zaka 41 kupanda nzeru zozindikira kuti tizibweza mafuta tisunga kunoko, wanzeru ndi ndani? Amene ofuna kulemba kalembeni. Mawa muzanena kuti a visible angry bingu. I'm not angry. Ndikungokuzani ndikakhala angry nditakaunda pyantima usuma duka mphuno. Pana usika pyantima ndikungokuzani zoona. Amalawi tizizindikira zoona ndikuvomera kuti chiona nchotani. Ndikumva chisoni kuti mafumu ndi amene muli pasogolo kusambuka masiku ano. Ndikumva nayo chisoni simungayankhule. Ndipo amfumu amaliri ndiye chakhala chitonzo sakafolo. Ndipo ndikudziwa kuti amfumu amali anthu wakamva atenga amfumu amaliri ayika pa wairesi kuti anditukwane ineyo. Koma ineyo ndikudziwa zoona mfumu amaliri atonzedwa mpaka kwadulira malire. Anthuwo ineyo kubwera kwanga kunoko amfumu maliri sindikanalola kuti abwere pano ndi apalasire moto azizunzika. Ndiye akungoona kumuvutisa munthu wankulu kumamuyendesa kutumizira galimoto tiye uku masiku ena onse aja munali kuti mfumu yathu maliri akuzunzika. Olemekezeka maindi ababa mwauza mfumu amaliri asadandaule, inenso sindingapalasire moto. Ndiponso ndikudziwa kuti auza kuti apite kuwairesa akandichule ine wamisala. Tizaonana masiyazi atiyesala pang'ono musadandaule misala sikulanjira. Ndipo akakuza ndimutuka neni muzingoti ezona. Chikwazi mene zikupangikazo ndi mwiko. Mene tikuziwira ifeyo mafumu amadalira ife anthu. Ife anthu timadalira mafumu. Ndiyeso pano mfumu kumayika pa waira sikutukwa na anthu ake amene Mulungu anampasa. Ndi chitonzo kwa mfumu ija sikuti imapanga ikukondwa yayi koma kusimidwa. Kumene kulikonse tipita chituko komanso la democracy ufulu wathu ine sikamange mukalibu munthu ayenda manga nkhale mmodzi animanga ene amanitukwana ine amanitukwana koma yanga agogolanidwa kuti ngati iwe ukakhala ndi chisiru iwe ndiye ukhala chisiru ndiye ngalambe chisiru ungomusiya ndi usi wake uka batupa musiya amene aka usiru mpala atopa angasekera kuyambira pano me madera onse rural areas one amalawi awida kuti abise madera aka onse amalawi anthu kunja kubwera Soweto tabise madera amizi one amalawi akitazimeza komanso matawi business yonse ochepera 50 million kwacha down ikhaye m'manja mwa amalawi okha akunja abwere the investments minimum $250,000 ndabwera kuno less than that sabwera kuno malawi abwese ndalama zenizeni osawa kumati investor pamene ali matrader apita ku Mzuzu kagula kaunjika ndikuja kugulisa ku Lilongwe ndikuti investor. That's not investor. I'm on the trade, she investor. Zimeo zita zi manifesto mene.